Yo, what's up guys? Kembali lagi bersama saya di sini Arcana. Di sini gue akan mukbang mie ayam geprek guys ya. Sama satu paha ayam lalapan. Di sini gue mukbang 4 bungkus mie ayam geprek dan satu paha ayam. Dan jangan lama-lama, langsung saja kita makan. Ini ya guys, suapan pertama buat kalian. Jadi untuk mie ayam geprek ini lumayan pedas. Paha ayamnya ini namanya kombinasi mie ayam geprek sama ayam nasi padang. Mirip dan boycon guys, makan 4 mie. Dan boycon kan bisa 8 5 gitu. Gue makan 4 ayam geprek, mie ayam geprek, dan tambah satu lagi paha ayam. Fokus makan aja guys ya. Pedas banget guys. Siapa di sini yang nggak suka makan mie guys? Kalau gua pribadi sih suka banget makan mie.
ayamnya buat kalian. Pedas banget. Bibir gue sampai 2 hari kayak gini, benar-benar pedas. Ayamnya terakhir. Habis. Jadi guys, mie yang gepreknya emang benar-benar pedas. Rasanya persis kayak sama-sama geprek yang ada di ayam geprek guys. Kalian wajib cobain ini. Sekian video kali ini, jangan lupa like, comment, subscribe, dan jangan lupa juga share ke teman-teman kalian. Oke, see you next video, bye.